awi kenam wastu namu sido semua pening
bang sinamian sani banyak mendekati uang yang dianggap supaya sani keungahang bunyi apa tamu tabuh pengaksama sambut tabuh gerdak kesangu sambut malih bos puniki tiap pacangan bulan seusane puniki angkut tabuh magirang-girangan melantur sesolakan wacan sani kaping 4 puniki pacang ungahang titiang indek dari Joged utawi dari pergaulan sani angin penduduk ringu ini mangkin puniki mogi-mogi muali titiang sekadi sesengake puniki kelungkung semaru kuno titiang saking sangar iki sawitra